Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima na mangeramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas madihita saluhutna. Song-song ini dihamu amang inang nama dohoti kebaktian pukul sian Huria KBP Tebet. Secara live streaming kami menyapa Bapak Ibu Saudara-saudari dimanapun saat ini mengikuti ibadah ini. Tetapi teristimewa untuk Bapak Ibu dan Saudara-saudari yang mungkin sedang sakit dan terbaring lemah mengikuti ibadah ini. Tuhan memberikan kesembuhan kepada saudara-saudari. Inang amang naina holongan di bagasan Kristus Yesus. Masuk mahita di minggu sadarion ima minggu pasiahon dung Trinitatis. Jalata jakon mabarita nauli di tonga-tonga ni parmingguata. Mulia tema di minggu pasiahon dung Trinitatis sadarion adong matulu week. Patu begehon ede puji-pujian. Adong sian aman akaningan cikoko pengadengan nuansa batik di hutuna muse sian kor Tebet Barat nuansa biru ale dohot mamuse sian wik Menteng Dalam Tebet Utara full color. Inang amang tajakon mabarita nauli sadarion Matius bidu 14 ayat 10 tolu sahatu ayat 20 sada. On majamita dihita sadarion. Songonon ma hatani debata tarsurat disi. Alai umbegei borhat ma Jesus siani marparau tuluat nalungun pujung sasadasa. Jadi umbegei natorop mardalan turma nasida sian akka hutai madapoton ibana. Dungro Jesus yani diida mahalak macai torop. Jadi asi marohana mida nasida. Dipamalu ma akan namar sahid nadi nasida. Alai mareak bot ari didapoton sisean nama ibana. Akanin nama halongonan do dison jalan abot ne maari. Pamuli manatoropi asalahon nasida tu akahuta manuhor si panganon. Alai didok Jesus matu nasida dang polalahon nasida. Leho kamu manasida mangan. Dungi Roma hata nasida. Holan 5 roti dohot 2 deke sabing dohu peop hami dison. Alai nin nama boak kamu mai tuau. Dungi didokon ma natoropi hudul diduhut-duhut. Ditiup ma roti na 5 dohot deke na 2. Manai 5 ibana tu gijang laho ma masu-masu. Dibagi ma roti. Diparlehon ma tu akasi seana. Asa nasida mangalehon tu natoropi. Jadi mangan masaluhutna. Jadi busur bema. Dungi di papungu ma akka eba-eba na lobi gok 12 apang. Alai anggotorop ni bawa na mangani arga 5.000 do. So padohot akka paropuan dohot dak danak. Ido sahatna. Hurian nahi naholongan di bagasan Kristus Yesus. Ra heado hita mabege piramida kebutuhan manusia yang dipopulerkan oleh Abraham Maslow. Hierarki kebutuhan manusia. Didok ibana do di teori amang inang makan minum adalah kebutuhan utama. Jadi ini adalah kebutuhan yang paling penting. Persoalan makan dan minum. Manang di dogma di bahasa populer kebutuhan primer. Jadi boido dang poladong dope jabu, mobil, kendaraan manang asing nai. Tetapi kalau makan dan minum setiap hari
ini harus dimiliki, harus dipenuhi. Ima di dok nasida. Jala ras setuju dohita di teori amang inang nama dok bahwa memang masalah pangan dona mendasar di ngolu ni colma. Jala bui do halak medebu tu dosa ala ni persoalan si panganon doh si inumon. Dan bui malena sida. Jadi kalau seseorang sudah begitu membutuhkannya, bui do gabe manako. Dia boleh saja melakukan pelanggaran, medebu tu dosa. Molo so mangan, molo so minum, boido gabe madabu tu dosa. Jalan molo ta ingot amang inang masalah pangan ini juga na dipakai komunis na jolo. Laho mangila jolma asa unang porsea tu Tuhan Yesus. Dan kalau kita ingat ketika peristiwa di Jerman Hitler, dia juga menggunakan masalah pangan ini untuk membuat orang tidak percaya kepada Allah. Jadi heado nah dibain nasida di patupan nasida, di satu ruangan dikumpulkan banyak anak-anak lalu dimatikan lampu ini dan dia berkata, sekarang kalian berdoa minta pada Tuhanmu supaya Tuhan memberikan kamu roti. Martangi yang mana sida, alidang dong dapat nasida roti. Dukoni sonari dogma, oh Hitler lehon tuhami roti. Dan mereka katakan itu di pagalak malapun di parlehon matu nasida roti. Dan itu yang membuat mereka akhirnya tidak percaya kepada Tuhan. Masalah pangan, makan dan minum banyak orang akhirnya jatuh kepada dosa. Inang amang yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus menarik sekali topik hari ini. Makanan dan minuman adalah pemberian Allah. Onma topik minggu pasiahon dung Trinitatis. Masalah pokok itu dipaingot hita sian Tuhani doi. Itu bersumber dari Tuhan. Jala hombar tusido namasa diturpuk sadarion. Holsoan rohani sisean tu Yesus mamereng torop halak madohoti Yesus alai dangadong si panganon. Mereka mulai khawatir, mereka mulai cemas. Buhado tahe, bahenota, asabui mangan halak natoropon. Bahkan penulisan kitab Matius mengatakan 5.000 orang hanya laki-laki holan bawa dope. Amang inang so parsi dohot dope aka boru wadohot berarti macai torop halak hatiai. Dan sangat-sangat wajar kalau para murid mulai cemas. Buhado tahe. Aidang marsipangan dope hami. Nga bor nginon. Itulah yang terjadi situasi pada waktu itu. Alai amang inang taida ma parjolo sian panuratan ni Injil Mateuson ada hal-hal menarik yang perlu kita perhatikan dimulai dari ayat 13 di dogdodisi amang inang situasi yang pertama sekali. Di dalam nats ini pasal 13 dituliskan dalam bahasa Batak alai ubbegei borhat majesus yani marparau tuluat nalungun. Alai ubbegei berarti ada peristiwa sebelumnya. Sehingga Yesus harus pergi papulik diri. Bahkan tu inganan na khusus di dogdodisi di bahasa Batak inganan manang luat nalungun. Di manakah ini? Kemanakah Yesus pergi? Kenapa Yesus harus pergi ke sana? Boido suku-sukun rohatta. Allah di dog di ayat 10 tolui alai ubbegei. Borhat ma Yesus siani ubbegei kalau bahasa Indonesia setelah Yesus mendengar berita itu menyingkirlah ia dari situ. Taida majolo adona masa atiai. Berita apakah yang terjadi sehingga Yesus harus pergi mengasingkan diri? Ternyata amang inang di Bidus 14 ayat 1 ayat 12 dapat tama berita di si alam modding do karena Yohanes Pembaptis telah dibunuh dengan cara dipenggal kepalanya. Di si lungun marohani Yesus. Makanya didok di ayat 10 tulu alai ubbegei. Jadi berita ahado nababahen ikon borhat Yesus papulik diri karena dia mendengar bahwa Yohanes Pembaptis telah mati dibunuh. Lungun marohana.
Jadi Yesus menunjukkan sisi sebagai manusia, bahwa dia juga bisa merasa kesedihan. Walaupun dia anak Allah yang sempurna, tetapi sebagai sisi manusiawinya, dia juga merasa sedih. Dungui begi barita nunga, mate Yohanes Padidi moding. Bahkan dengan cara yang tragis, dipenggal kepalanya. Dibayan do ulunai di atas, talam do tahe mau di bahasa Batak atau nampan. Karena permintaan, dan itu dikabulkan oleh raja pada waktu itu. Lungun marohani Yesus, borhat ma Yesus, tu inganan na lungun. Inang amang yang dikasihi, kita akan perhatikan apakah tempat ini nang pedang di suraton mulai di Matius 14 amang inang dang adong dapot taisi ang ado goarne ingananon. Alay mulo tabuka sian Injil atau evangelium yang lain, khususnya Yohanes adong ma di sini nagoarna. Di seberang danau Galilea, Yohanes pidu onom, hoi matajah anon, di seberang danau Galilea yang bernama Danau Tiberias, alai goarnai ingananai luatnai margoarmai Betsaida. Jadi Betsaida adalah tempat yang sepi dan pada waktu itu dikenal sebagai tempat orang untuk berdiam diri sejenak. Jadi ternyata amang inang boy taida marhite ayat 10 toluon, ada situasi yang membuat Tuhan Yesus berduka. Borhat ibana papulik diri. Mulai di bahasa Nuaingon healing mainna. Healing tipis-tipis do tahe akaina saya dodok do di statusna. Healing tipis-tipis inna. Boy do papulik diri satokin untuk menenangkan diri dari segala peliknya kehidupan atau peristiwa yang terjadi. Ale mulut aida di bagasan turpukon, ternyata Yesus juga membutuhkan waktu yang tenang untuk menyembuhkan kedukaannya. Borhat ma ibana tu Betsaida. Didok di ayat 10 tolui. Alay na menarik, dungro natoropon sasitong na amanginang akasisianis Yohanes Padidi madohoton. Ala songo na sodong biguru nasida, nunga moding. Makana ro nasida mardalan turnin na aka nasida laho madapoton Yesus. Di ayat 14, dung ro Yesus yani di ida mahalak macai torop. Jadi borhat do Yesus tu Betsaida untuk menghindari orang banyak ini, untuk menenangkan diri. Hape dung sahat Tuhan Yesus tu Betsaida, nunga di sini nasida akan atoropi. Jadi Tuhan Yesus masih Yesus amang inang borhat sian Betsaida, sian hutai itu sada inganan namar gor Betsaida, tujuannya menghindari orang banyak ini. Ternyata begitu tiba di sana, nungga parjolo nasida, berarti hatop do marlujung halakon. Ai parjolo di Yesus kan itu, marparau. Hape pitor sahat nasida tu Betsaida. Berarti mereka begitu punya keinginan untuk berjumpa dengan Tuhan Yesus. Pasti doon pasti hatop nasida marlujung. Tusad doin na Tuhan Yesus, atong tusan mahita rap nasida kan mardalan turnin na. Jadi pasti do hatop halakon mardalan, asa pajupang kita do Tuhan Yesus. Dia saplo patidok dung ro Yesus. Siani di ida mahalak macai torop. Jadi asi marohana. Mida nasida di pamalum maaka namar sahid di nasida. Hendrik Nouwen pernah menuliskan satu buku yang terluka yang menyembuhkan. Mari kita lihat Tuhan Yesus sedang berduka. Borhat do ina ibana tu Betsaida. Tu inganan nalunguni. Habi pituradong halak. Jadi dia sedang terluka tapi dia menyembuhkan juga. Jadi boy do hita songoni amang inang. Sasiktong na gumudang do persoalat na. Gumudang do nata pikiri. Tapi kita harus bisa di depan orang banyak. Songona sodong do. Persoalan di kita. Yang terluka yang menyembuhkan. Yesus mempraktekkan hal ini. Jadi terlumobi sebagai seorang sintua. Aka parhalado. Ragu mudang do aka persoalan di nasida. Manang adong beban di nasida. Ale mo pajupang do tamu aka ruas ni huria. Dan menerima tamu di depan sana. Selamat hari Minggu amang inang. Senyum do halaki.
Nampai di bagasan rohana dong, dona lungun di rohana kan itu. Dakia disambut hamu amanginang, marhiti bohi na sominar kan itu. Selamat hari Minggu amanginang, inna. Labok, disapa. Tetapi mungkin ada beban dalam hatinya. Tetapi kita mempraktikkan apa yang Yesus lakukan. Yang terluka, yang menyembuhkan. Ido umbahen, molo halak nang jumolo makilalahon na lungun, ibana boido lebih berarti. Karena dia sudah terlebih dahulu merasakan. Huriana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, di pamalum na toropinin na marsahid godang madisi, walaupun Tuhan Yesus sedang berduka di pamalum, ini keajaiban. Jadi di bagasan tiki nung adong keajaiban sasitong na. Allah torok do halak di pamalum. Ale di ayat 15 Roma akasiseyaninna madapoton Tuhan Yesus. Jalanin nama halongonan do dison, jala botne maari, pamuli manatoropi, suruhlah orang banyak itu pergi untuk membeli makan. Tetapi apa jawab Yesus di ayat 16? Alai di dok Tuhan Yesus matuna sida, dang pola laho nasida, lehon hamu manasida, mangan. Perintah Tuhan Yesus ini unlogic, tidak masuk akal. Para murid meminta kepada Tuhan Yesus menggunakan akal pikiran. Makanya di dok akasisiani suruh mahalaki laho manuhor si panganon. Tetapi Tuhan Yesus menjawab dengan jawaban yang tidak masuk akal. Unang pola suruh nasida laho. Leho kamu mana sida? Mangan. Ale Roma hatani akasisian di ayat 10 itu. Holan 5 roti dohot, 2 deke sabing dohu peop hami. Kembali mereka jawab dengan jawaban dengan akal pikiran. Artinya dang mungkin Tuhan Yesus. Lu bisian 5.000 halakon. HP holan 5 roti dohot 2 dik kido na adong dihami. Ketika Tuhan Yesus merespon dengan pernyataan yang tidak masuk akal, dang dia tu sinasida dope. Mulut tabayak kon amang dohot hamu inang. Sasitong na di ayat 14 baru dope di patu-patu Tuhan Yesus halongangan pamalum aka namar sahid baru saja, dan di situ juga tempatnya ale pitoro muse akasisian madok dang mungkin boy mangan marhite 5 roti dohot 2 deke. Mereka baru melihat keajaiban di depan mata mereka karena banyak orang sakit disembuhkan. Mengapa mereka tidak percaya dengan perkataan Yesus bahwa mungkin saja juga orang banyak itu akan dapat makan. Sedangkan yang sudah di depan mata melihat keajaiban boy do ganggu haperseon, apalagi mahita. Nah sumber nida secara langsung, secara fisik. Kita hanya membaca dan mendengar dan mengimani. Alani amang inang nah hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Sian ayat 15, satu ayat 10 pitu, respon ni akasisianon doho Tuhan Yesus patuduhon, ternyata para murid juga belum seutuhnya percaya kepada Tuhan Yesus. Dang persia do penasida di Tuhan Yesus, natuk do HP Tuhan Yesus patu pahon halongangan muse. Hanya persoalan makan dan minum. Sedangkan yang lebih besar menyembuhkan yang sakit sudah Tuhan lakukan dan dia lihat di sana. Ale ragu hapersiauna. Jala jojot dohita songoni. Tadok dohita halak na persea. Percaya kepada Tuhan. Ale otik na masa. Marsahit otik. Berkurang sedikit keuntungan. Moru otik pendapatan. Pitor ganggu rohatta. Mulai tidak percaya. Ada seorang akrobat amanginang yang melakukan suatu hal yang menakjubkan. Dia melakukan suatu hal yang menurut orang tidak masuk akal. Dibuat panjang tali di dalam danau Niagara, lalu dia berjalan dengan sepeda dari sudut yang satu ke sudut yang lainnya. Mardalan dia menggunakan sepeda itu lalu berpindah, martobak mahalak, luar biasa. Semua orang merespon dengan kagum. Diulahi mamuse, sian sudut na asing, tu sadanari. Semakin banyak orang yang bertepuk tangan, hebat dengan sepeda menggunakan tali yang kuat itu, dia bisa menjaga keseimbangan. Hisukuni ba nama, porsea dohamu boyau muse mangulahoni,
Roma alus nasida, Porsea. Salina yusukun, Porsea dohamu boyau mangulahuni. Semakin keras orang menjawab, percaya. Atong sahalang masya kamu, hutogihon, isi dan naboi, jalan na olo dohot au. Adakah yang mau? Tidak ada. Tetapi ketika ditanya percayakah? Dan hidup manusia sering begitu. Aku percaya kepada Allah Bapa, Yesus Kristus dan Roh Kudus. Porsea doau diho Tuhan, alaidung ro otik persoalan, ro otik sahid, ro otik kemalangan dalam keluarga ekonomi usahanya, mulai ganggu ha porseona. Anak mang inang nahina holongan. Dalam khotbah ini kita diingatkan untuk tetap percaya kepada Tuhan dalam segala situasi kehidupan kita. Tukdo Tuhan ni patupahon halongangan di bagasan ngoluta. Tuhan sanggup melakukan keajaiban besar di dalam kehidupan kita. Alai unang pakai pikirata. Songon akasisiani memakai akal dohot pikiranna. Logika yang mereka pakai. 5 roti dan 2 ikan tidak sanggup memberi makan. Tetapi Tuhan ketika sudah bersabda bertitah, segala sesuatu menjadi sangat mungkin. Sesuatu yang tidak mungkin bagi manusia, bagi Tuhan sangat mungkin. On ma dipaingot hita mariti turpukon. Uria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Roma di dokmuse nasida. Di dokma holan 5 roti dohot 2 deke sabing. Alai disuruh Yesus dia 10 walu boan hamuma tuau. Dang disuraton di Matius isi do nama boan deke dohot roti. Alai amang inang boy do tajaha anon di Evangelium Yohanes kita akan temukan identitas. Siapakah pemilik 5 roti dan 2 ikan ini? Didokdo disi sahalak dagdanak. Seorang anak kecil yang membawa 5 roti dan 2 ikan itu. Jadi hupikiri doon at sugari mai namanang ama na punasa roti dohot ikanon dekeon urasa dang di leon. Pitor martaburi do ibana kan itu mangan sadiri. Bah sudah non diau tumahagon mahalat diau kan itu. Martabuni mahatop dipangan mai. Alai mau lihat ma di suraton Injil Yohanes dagdanak do napunasa. Jadi Roma dagdanaki polos hatinya di pasahat ma. Na adong di ibana 5 roti dohot deki dan terjadilah keajaiban karena kemurah hatian dari seorang anak kecil. Jadi keajaiban terjadi ketika kita mau bermurah hati. Lam holit hita manginang, lam magodo pasu-pasui. Semakin kita mengumpulkan yang ada pada kita, tidak mau berbagi sharing, semakin tidak ada berkat. Saya ibaratkan dengan tangan amang inang, tajalo do pasu-pasu sian Tuhani. Talpiuk matorus asa unang mago, tidak mau berbagi, tidak mau memberi, tidak mau membantu. Roma panitia pesta huria. Sanganon maamang inang, pangido matuhamu, sekian juta masyanwik, dangadong diau, otik do diau, holon 5 roti dohot, 2 deke dipiuk matorusi. Memang tetap 5 roti dan 2 ikan. Modoro pasu-pasu sian Tuhani tidak bisa kita terima. Alita buka mak. Nadong dihita. Mungkin kita memberi. Songonon manidok sintuawik tu pesta uria. Oh on masyak kami. Dak kumoto. Nunga mencapai target tahesu dewik. Mau lihat ya mak, semoga setelah khotbah ini hatinya tergerak oleh belas kasihan. Amin. Jadi ketika kita boleh ibaratkan amang inang tangan kita terbuka. Kita memang memberi banyak. Apa yang ada pada kita habis. Tapi lihat berkat Tuhan dari atas kita terima juga melimpah. Alani mau lihat ya madag dana konro mabuan 5 roti dohot 2 dekenai. Gabi boy terjadi keajaiban yang besar. Jadi keajaiban terjadi, berkat melimpah kalau kita mau bermurah hati. Mau memberi amang inang. Unang gabi tapi tiup terus. Tidak bertambah berkat bagi kita. Keajaiban ini terjadi bermula ketika 5 roti dan 2 ikan itu diserahkan kepada Tuhan Yesus. Ale di ayat 10 sia, dukoni ini doko manatoropi hudul di duhut-duhut. Apa yang Yesus lakukan? Ditiup maroti na 5 dohot deke na 2
manai lima ibana tu gijang ninna. Dan di semua evangelium 4 Injil menuliskan kata yang sama. Tuhan Yesus menengadah ke atas. Manaili Tuhan Yesus tu gijang. Apa yang Yesus lakukan? Madok mau lihat masuk bersyukur. Lalu 5 roti dan 2 ikan sanggup memberi makan lebih dari 5.000 orang. Yang kedua, keajaiban terjadi ketika kita mau mengucap syukur. Manaili tu gijang, melihat berkat ini datang dari atas. Mau lihat tema Tuhan na adong diawon. Pagabi pasu-pasu maon diaw Tuhan. Idumbain molo marsi panganon, ikodo, madok, mau lihat berdoa, berterima kasih. Nang pesada tradisi do molo lapet dang pola. Ditangiakon. Ale molo menuna panggang dohot na tinobur, martangi yang mahita inna. Pitor hatop, aduh menut tatahe roti, oh tapangan mak, tapangan. Aduh menut na, sian nama jabui, mie goreng do, oh atong martangi yang mahal jol hita. Sebelum marsi panganon. Ini tradisi, seolah-olah besar dan kecil makanan itu tergantung dari apa yang tersaji baru martangiak kita. Ternyata manang AHP, na adong dihita dan mau kita makan, kita konsumsi, kita nikmati. Songon Tuhan Yesus mengucap syukur, manaili Tuhan Yesus tu gijang. Saat itu terjadi keajaiban. Gabe cukup 5 roti dan 2 ikan memberi makan. Inang nahina holongan, amang nahina holongan. Saudara-saudari, ketika kita mau menerima berkat Tuhan, unang mari tradision musai molo marsi panganon, walaupun tidak komunal berdoanya, ali mulu naik tapangan nih, mondok mau lihat unang alin lapet dang tangyakon. Ali denggan do molo adong do di sadahuria. Di sadahuria do hudok nanti amang inang. Molo marsi panganon hanya roti saja pun martangi yang do parjulu. Baru dipangan. Mengucap syukur. Mengucap syukur. Jadi molo tung pedang dipatu pa artinya secara umum ali kita pribadi mau lihat ma Tuhan naing hupangan gabi pasu-pasu di dagiku tapangan. Yesus melakukan hal yang sangat menarik dalam ayat 19. Dia berdoa, dia mengucap syukur kepada Bapa di surga. Baru diparlehon tunatoropi. Dan di ayat 19 ada perintah Tuhan Yesus. Didokon matunatoropi hudul diduhut-duhut. Kenapa harus duduk? Kan itu puasa pola isurat tonon. Didok Tuhan Yesus suruh manasida hudul. Bahkan di dalam evangelium yang lain harus dibagi itu. 50-50. Tujuannya apa? Supaya tertib. Jadi marsi panganor pe ikut do tertib. Unang songon di pesta. Dan di Jakarta Selatan on. Di Jakarta nasing do. Martangiang do pe ngamangan. Roma peditai pasu-pasu masih panganon na adong dia dopan namion do naung dipangan dongan nami. Gabai matangiang na. Kan itu dang dope sidung tangyan ngapitor mangan jongjong ibu sudah. Perlu ketertiban dalam makan dan minum juga. Tua kaya nakot tapi tajari songoni. Unang marsi panganon, quality time tu luar, alimar handphone sudah. Di meja itu dengan handphonenya masing-masing dia makan, tidak terjalin kemesraan. Ubegido naujui di dok natoras sudo, molo hami naujui on matorus kamus natorasu, molo hami naujui. Makan itu harus bersama. Karena ikannya lauknya cuma satu. Olah nautik do. Jadi dibagi-bagi. Bamolo dang rapi mana mangan. Dang dapotan. Duduk bersama menikmati berkat Tuhan. Ini juga harus kita tradisikan. Nang lebih modern. Mulai di Jakarta on. Khususnya Jakarta Selatan on. Di Tebeton. Alai dinggan ma. Boy tradision. Bercengkrama. Boleh menikmati makan Tuhan. Karena topik minggu kita mengingatkan makanan dan minuman itu pemberian Tuhan. Jadi ketika kita menikmatinya, mengkonsumsinya, mau lihat tema Tuhan, siap kodoon Tuhan, mau lihat tema Tuhan. Unang molo panggang baru mau lihat tema Tuhan, mau lihat tema Tuhan. Tetapi apapun yang kita nikmati, kita harus bersyukur kepada Tuhan di dalam ketertiban tentunya. Di ayat 20 jadi mangan masa luhutna, jadi bosur bema. Dungi di papungu maaka ebae bana lobi igok 12 apang. Bahkan lebih lagi, kenapa harus dituliskan bahkan lebih lagi 12 bakul.
Lau patuduho doi amanginang, Tuhan sanggup memberkati lebih dari yang kita pikirkan. Idong bahen hapor syauta ikon hotu Tuhani, bahwa Tuhan sanggup melakukan yang lebih di luar pikiran kita. Boy do pikiran nasi dan naparjolo kandang boy, kurang doon Tuhan, HP lobi 12 apang. Neng patuduhon doon amanginang, Tuhan sanggup melakukan keajaiban dalam kehidupan kita, bahkan lebih dari yang kita pikirkan. Daku boto mulu na jolo ra aboy peau saat di Jakarta on mau lihat ternyata hidup kita sekarang. Amang inang lihat kehidupan amang dan inang, paho pumuna yana komuna, bukankah itu menjadi berkat? Mau lihat ma Tuhan, lebih doa pesian, nahu pikiri di lehoko Tuhan, ini keajaiban. Idona di patuduhon lobi sian 12 apang. Dan yang patuduhon mau lihat ema dang di Tanah Batak terjadi keajaibanon. Alana di palastik do sudian non. Gak beda ngadong be 12 apang lobi. Ay manang songod dia petoromna di patupa suhut. Si panganon do si inumon sudah do sude. 5.000 do udangan. Oh 5.500 mata patupate. Olo. Tong do sudah ya amanginang. Porse amahita. Tidak ada istilah lebih. Ale mau lihat ma, ala dipatu padoon dihalak Yahudi. Gabe boy lobi nina. Dan na patuduhoni, tetapi mau lebih khusus menunjukkan Tuhan sanggup memberikan lebih daripada yang kita pikirkan. Hapor siai mai amang inang. Jadi sadarion, naro ibadah, manang live streaming. Kalau ada yang sedang engkau impikan amang inang, bapak ibu saudara-saudari, dan menurut akal pikiran kita tidak mungkin, pasti tidak sanggup, Tuhan sanggup melakukan perkara yang lebih besar, lebih dari yang kita pikirkan. On made patudon di ayat 20-on. Jala hal menarik, buasa ikon di papungu na lobi ini juga mau menunjukkan bahwa persoalan makan dan minum kita harus menikmatinya dan benar-benar harus mensyukurinya. Boydo dang disuruh di papungu muse na lobi songoni do molo hitang mangan ikon sudah. Molo dang sudah di papungu. Makanya dengan do tradisi alai punana mana di palastik ate. Unang punani halak di palastik isarana. Jadi Tuhan Yesus menyuruh mengumpulkan supaya tidak terbuang-buang itu makanan yang lebih itu. Makanya Tuhan Yesus kata dikumpulkan lagi. Kebetari dia adong 12 apang. Sebenarnya hal sederhana saja makanan supaya tidak lebih. Jadi mau dibuat yang secukupnya. Jangan terbuang-buang. Ini boleh kita perhatikan, sangat sederhana sekali amang inang dari ayat 20. Dukoni di ayat 20 sada on mahatorangan nahudok nakaningan. Anggotorop ni bawa namangan ni arga 5.000 do so padohot aka paropuan dohot dagdana. Jadi kita tidak tahu berapa percis banyaknya. Alina pasti mulu 5.000 bawa dohot dongan nasaripe 5.000 10.000 mak. Manang molodong nama balu berarti kurang lebih sekian mak. Dohot ma yanakonna. Molo yanakonna mungkin sada boido 2. Boido molo di halak Batak. Anak kokido hamoraun jadi hagabeon ikon torop 5. Kita hitung sendiri berapa banyak? Sangat banyak. Sangat banyak amang inang. Tapi Tuhan sanggup melakukan. Karena dia terlebih dahulu mengucap syukur kepada Tuhan mamasu-masu. Lalu karena kemurahan hati seorang anak kecil itu juga. Tetapi lebih daripada itu, memang keajaiban dalam hidup kita. Natuk do Tuhani patu pahon. Alani unang ganggu rohata. Songon topik minggu sadarion, makanan dan minuman. Si leon lehon debatado, si panganon dohot, si inumon. Jalo molo mar si panganon hita, taingot maamanginang sian Tuhani doon. Mau lihat ma Tuhan, hupangan ma. Sian Tuhani doon, mau lihat ma. Yang mau dikatakan, Tuhan tidak hanya mencukupkan persoalan pangan kita. Bukan hanya makan dan minum saja, tapi semuanya holistik. Tuhan sanggup untuk memenuhi kebutuhan kita. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, marpos ni roha mahita. Mulak mahita di bagasan las ni roha, tok tong mamar pakirimon tu Tuhani, natuk mangalehon akan narikot dingoluta. Amin. Marta.